Buddho Gaya Mohabihar Mukti Andolonot jidukkun bhante ecchei, ecche tumi hobor po bekkune. Burmat aro Thailandot bhumikompot je bhante mocchon, aro se loge dayok dayika, upasok upasika mocchon, tarar uddicche ecche mombatti rally guri deyor, prarthona sobha, prarthona guri deyor. Tare jara jate bekkune hoide suge thandoi, tara jate dugottun mukto on. Se loge jidukkun aro Thailandot aro injure oi agon, tara uddicche mongol kamona guri deyor. Ecche rally jidukkun Buddho Gayat Mohabihar Mukti Andolonot ecche siune rally guri dir. Se loge Buddho Gaya Mohabiharot balokkon song hoide tara uddicche prarthona guri diyoi ami. Te sittun prarthona guri denar poredi, se poredi ami rally gurir. Jate tumi bekkune hobor po, Burmat aro Thailandot bej gurinei Burmat hudi oyon. Dega jiyette social media-t dega jatte prai 750 ugure bhante mocchon, 2700 ugure. Ebo udit pa no jar, bana ekkunoi tara sidu ekkan social media-t ecchede 750 bhante mocchon. Se loge aro dayok dayika agon. Docchonde ho, onuman gora jatte 10-12 hajar edikken tara mocchon. Ebo porjonto rescue soler, tara uddor obhijan soler. Bharodottuno jeyon je uddar obhijanot, se loge Cambodia-ttun ecchon, dega jiye social media-t. Te senottei bekkune kamona guri do. Gojen Buddho sidu, se loge je jekke gurine pare, Burmat aro Thailandot bhumikompo jidukkun hoide dugot agon, siunore ekkana mongol kamona guri do. Se loge je jekke guri pare sohojogita guribar chesta goro. Nanan jagattun sadharon ekkan tenga jadon, donation jadon, je jekke gurine pare sohojogita dena. Tenga puji ok, kayik ok, jara je paron Burma sidu kayik porishrom di paron doi, siyan do aro patturu turu. Ar judi no paron de oi, je jedikke gurine pare, 100 pare, 200 pare, 300 pare, jara intellectual agon ba sagorijibi agon, hoito 1000, 1200, 1500, 5000, 7000, je jekke guri di paro ekkana dan donation padei dibar chesta goro. Mui iyen bekkuno sidu hujuli gurim, ami do hajei Buddho Gayat agi, Buddho Gayattun rally guri dir, prarthona guri dir, tara jate sedekken ar bhumikompo no oi para, jei sedekke gurinei manuj no moron para. Jara injure oi agon, tara jadi jadi tara ubosom on, ei hamona ama andolono toppe.